Kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me. Wanna be a victim, ready for action. You're an alien. Your touch so fairy. It's supernatural, extraterrestrial. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang kembali di acara Geden Cekson Akbar Bolone Mase di Ndampit, Sumbernayu, Kecamatan Ndampit, Kabupaten Malang dulur ya. Ini pagi hari kita coba lihat-lihat persiapan yang sudah matang di sini ya, ini ya. Di sini sudah terpampang 4 sontak atas Jawa Timur dan Jawa Tengah. Ada Blizzard, Aeromax, Brewok dan Nanda. Oke, ini kita akan segera mereview keempat sound system terbaik Jawa Timur dan Jawa Tengah. Waduh, ini sudah awas-awas untuk Blizzard ya. Untuk Blizzard membawa 12 subwoofer ya, full box booster series. Untuk line array ada 8. Oh 16 line array yang Vera. Yang 3W ada 4. Full box booster dulur. Oke, di sini ada Aeromax. Ini Blizzard sudah awas-awas. Bentar lagi akan dibunyikan ini ya. Aeromax Production ini membawa 12 subwoofer juga ya. Sudah cek sound untuk kemarin. Ini membawa box entut dan box paratel. Line array Tara 123, 212 ada 8 dan ada rudal balistiknya juga ya. Untuk Videotron di sini panggungnya sudah selesai, sudah siap ini. Ada di samping ada 2 Videotron, satu di sini, 2 di sini ya. Dan ini yang muncul seperti punyanya yang ada di Indosiar ini. Dan di belakangnya ada Videotron juga 3, ada besar di tengah, samping-sampingnya kecil. Lightingnya banyak sekali lampu beamnya ini ya, sekitar 20-an lah, 20 lampu beam. Oke, langsung saja kita ke sini ya. Sini ada Brewok Audio nih, Brewok Audio ini sudah ready mulai kemarin juga, tapi cek soundnya malam ya, semalam ya. Membawa 12 subwoofer juga, box planar dan box ketulup 21 inci ya. Untuk Brewok kali ini masih ditutupi, dikerubuti supaya tidak kehujanan mulai kemarin ya. Dan untuk di sebelahnya Brewok ada Nanda Audio. Ini sound petarung dari Jember itu, salah satu petarung andalan tim Sotok ya, Nanda Audio ini. Membawa spek terbarunya ya, box CLA 18 inci, box andalan dari Nanda Audio ya. Ada 12 subwoofer ya, spur CLA, dan line array Taso ada 4 tambah 4, ada 12 Taso. Ini membawa truknya KW87 untuk Nanda Audio. Dan juga sudah cek sound juga untuk Nanda Audio. Dan kemarin malam, tadi malam sudah cek sound ya. Ini truknya. Untuk Blizzard sudah haus-haus ya. Mungkin hari ini, habis ini mau dibunyikan. Soalnya kemarin tidak cek sound untuk Blizzard. Kemarin tidak cek sound ya.
Ini sudah siap ini untuk acara sore sekitar jam 3 itu ada senam ya. Senam terus lanjut habis isya ada bandengan dan ada live DJ untuk nanti malam. Dan di sini ada meja operator untuk keempat sound system, meja operatornya ada Blizzard, Brewok, Aeromax dan Nanda di dalam sini ya. Langsung di dalam untuk meja operatornya tuh di sana. Masih di haus cek RTA. Nah, dan ini lapak para pedagang, belum ada yang datang, masih sebagian di sana untuk para pelapak ya. Dan di sini juga ada wahana permainan. Wahana permainan gratis katanya ya. Wahana permainan sepuasnya. Ini kita lihat. Ini event terbesar di daerah Dampit. 4 sound system papan atas. Ini ada gambaran Mas Gibran ini. Ini ada wahana permainan di sini. Nanti malam siap dipuas-puaskan di sini. Wah, ini ada permainan bola paku ini ya. Ini ada jam dinding. Nah, ini ada apa ini? Lampu apa iki lur? Kok pokoknya ini ya wis lur, iki permainan gratis iki. Ada gambar nama Gibran Raka Buming. Mas Gibran ini kampanyenya nggak sound horror kali. Ini gambarnya Mas Gibran juga ini ya. Gambarnya Mas Gibran wajahnya dibolongi. Nah, ini. Oh, juga ada gambar Mas Gibran. Untuk mobilnya Blizzard kemarin ya, yang ambles ada di sebelah sana ya, yang ditatai sound itu. Evakuasi sangat lama sekali, soalnya kedua ban ambles, jadi harus ekstra ditarik 2 truk kemarin. Sudah awas-awas untuk Blizzard ya. Ini untuk panggung sangat megah sekali ya panggungnya ya. Ini acara terbesar di daerah Dampit tahun ini. Untuk pemburu horeg silakan mendarat di sini nanti sore ya. Oke dulur, sekian dulu review dari saya channel Fadil Alfarik. Silakan subscribe untuk selalu mengikuti info sound horeg seluruh Indonesia dan untuk updating dari kampanye Bolonemase yang ada di Dampit kali ini ya. Saya kiri, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.